Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus, taparade marohata, lau manangihon hata ni debatana gabe turbuk jamita, di minggu pa ono pondong Trinitatis, di minggu tasadarion tanggal 7 Juli 2024. Di enet mai sian buku pesalmen bidu 40 lalu mamuka ayat sada 1 ayat 15 songono madido disi. Ede sian anak ni sikora tibuldo Jehovah jala pujion situ tu di bagasan hutan di debatata di atas dolok habadion nai dingga do martaga habing silas ni rohani lihat portibiodo dolok Sion suhina tukan utara hutan ni raja natibuli tahu partano batuan do debata tartada dia kabagas nasida ai ida ma marluhu doa karaja madapoton hapedung di ida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedo nasida maporus akahitir do nasida disi mangai songon buru-buru nalau mangit tubu diropuhi hodo akaparau tarsis marhite-hite alogos yan habisaran sumantu barita nahubigi hami dohuida hami di bagasan hutan ni Jahuba Zebaot di bagasan hutan ni debatatai sai pahoto ni debatadoi rodi saleleng ni lelengna ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongaan ni Joromi sumantu guarmu do baritam ale debata rodi ujung ni tanoon gok hati gora do siamumi marlas ni rohama dolok Sion marolopolop akaburu juda ala ni panguhummu haliangi hamuma Sioni jalaliati hamu bilangi hamu ma akka partano batuan nai takasi hamu ma parik nai sigati hamu akka bagas nai aitar pajojor hamu tupino par muna sogot pabua debata odo debata rodi saleling-leling na ibana manuguhita rodi hamatean ido sahani terbukohan hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus sura topuro suku-sukun tuhita nama dok ahama nabui hati dakonomu taringo tu si Paustin arcange todera manang molo didok piga mayana konna di tabai musim marhite suku-suku na asing isi do guar ni par di hutana manang didok buhado di roham si Paustin arcange toderaon halak na burjudo manang halak na jukat di dia do ibana tinggal do taka lana asing buha tagamo dobui alusata taringo tu ibana rado hono taro daung aidang tatada dang taboto manang mungkin dang hiata bigi barita ni halak na margoar Paustin arcange toderaon atong ahamado honota dang bui hape hati dakonon dang bui hape patorangon dang bui hape pajojoron taring tu barita ni sasahalak molosotakas binoto isedui dang bui hatahonon taring tu hadirionna moloso takas panadaon
Amang inang hurian itu kata na hinaholongan di bagasan Kristus. Tudus tusido nang terpuk jamita di minggu sadarion. Di pajozor do barita taringot tu panadaon ni akapinopar ni sikora taringot tu debata. Di gurito do taringot tu aka panidangion nasida marado pon debata. Di pajozor mamuka sian ayat sada sahat tu ayat 15. Laos ido nang manogiho kita di bagasan minggu sadarion bohado tutu tagama dope di partikian nuaingon jupang halak natakas manada debata odo na parjolo asa molo rohita tu bagas zoro ni Tuhani asa molo marsaur hita di bagas joro ni Tuhani nang dia kaluhutan ni aka partangiang pe nang pakubasion ni huria pe aha do napa borhatok kita mangulahosa tagamon borhat sian panadaon manangdang diturupuk jamita dihita di bagasan tikion molotung bui pe di pajojor pinopar ni sikora laos dia dehon nasida taringo tu debata tahapor siai doi borhat sian panadaon natakas panadaon ino manaruhon tu panidangion panadaon ino na manaruhon tu parbinotoan taringo tu napina buah manang hina tidakon laos ido namanosoy hita di bagasan tikion iya panidangion ni aka anak ni sikora taringo tu debata tarida doi nakin didok natibul do Jehovah para siroha songon di ayat 10 gok hati koran debata panguhum debata partano batoan panadaw nasida taringo tu debata manaruhon nasida maka tidakon debata jahuba nasun timbul debata partigor panguhum dohot para siroha radang bui jupang padohan nasongoni molo sobor katsian pakilalaan naung nihilala nasida namar harorowan sian debata om manuaing manunggili hapor siota di bagasan sadarion asa molo marluhut pehitan waing manangihon hata ni debata marsaor di tonga-tonga ni minggu sadarion ditogiho dohita asa olo mamilehon partikian satokin asa olo paradehon rohata satokin mangarata-ratai pardalanan di ngoluta sahat tu sadarion bohado tutu cupang dope padohan manang panidangion taringo tuaka pambahenan di debatado nata jalui panadaw natakas taringo tu asini rohani debatado napatalupo kita bui sahat tu bagasan tikion asa halak namanada debatado natuk bui maka tidakon taringo tu debata danga dong na bui hati dakonomu taringo tu pambahena ni debata di bagasan ngulum molo sobor hato sian panadayoni ubay na diulaw ni halak batak molo masa rupani pesta lasniroka marhasohotan anak dohot buru ni huriai dung dipatupa adat dung sai sudia kahata pitor saha do diudut itu napasahaton panadayon asa rumah tangga nai baruon manada sisolhotnai manada
yanakonna na marumah tanggaon laos panadaunima patubuhon parsaoran nadinggan dohot holong niroha. Unang mito palito panadaomu marado po debata asa saitubu diho pamujion las niroha dohot panidangion nalam marsigorgor maradopon ibana. Naparjolo ditada debata ubay naboi di hati dakon. Napaduahon amanginang hurian itu kata na kinakulungan di bagasan Kristus Yesus. Ahado udut ni ngulu ni halak natakas manada debata. Ahado nabui jupang di perdalanan ni ngulu ni sahalak molo takasdo ditada debata. Marhite turpu jamita di minggu sadarion halak nama nada debata. Ditarugodo tungolu nama kaporsiai debata. Laos ido na ubuk sadarion gabe topik minggu debatado partano batuan. Halak nama nada debata togi honor nido tungolu na makaporsiai. Asadang bui hape holan sae di nama nada debata. Alay nang jupang nang tutirket na tumibo maka porsiai ibana. Di turpuk jamita dihita di bagasan sadarion di pataridahon parpesalme do rohana maka porsiai debata. Marhite padohan nama dok partano batuan do debata. Tahu partano batuan do debata. Tertada diaka bagas nasida. Allah menjadi kota benteng kehidupan mereka. Debata di jolo, di perdalanan di ngulu nasida. Debata mengaramoti perdalanan di ngoluna. Dihapursiai nasida natuk dogogo ni debata. Gabe partano batuan di nasida. Iman mereka membawa kepada sikap yang menjadikan Tuhan menjadi kota benteng kehidupan mereka. Bukan tutu nang di bagasan tikion. Dia ka nata patupa doho dia ka nata ula di bagasan ngoluna. Taga mo dopea manginang boy jupang akaruas ni huria na tok tong marsi hohot mambahin jahuba partano batuan di ngoluna. Debata jahuba partano batuan di bagasna. Parbue ni haporsian maradopo debata pos rohana dihuaso dohot asini rohani debata. Nama ngaramoti mamasu-masu madongani. Tidak ada lagi kecemasan yang berlebihan, ketakutan yang berlebihan yang merontokkan iman dan sukacita orang percaya. Halak nama kaporsiai debata, halak nama nada debata, dihaporsiai ma debata, namar huaso manggonggom ngoluna. Debata namar huaso marhagogoon mangaramuti ngoluna. Sehingga dia dalam perjalanan kehidupan ini benar-benar bersandar hanya kepada tangan Tuhan. Dang dipaloas na porsiaibe aka odeng manggonggom ngoluna. Dang betuduk ngolu niaka nama kaporsiai debata. Mambain ngolunaon gabi inganan na asing ni debata. Bohado tutu hitan waing. Molotadok debata partano batuata. Sia dia do taridai. Bohado sikap naikon pathar di ngulu ni halak nama kaporsiai debata. Dia kabarita namardongan poda hiado jina harupani taringo tu sahalak pemain akrobat namargoar Mr. Blondin. Halak na ahli dalam kegiatan-kegiatan akrobat sirkus rupani. Alai di budi-budian niari nunga mulai bosan biakan atorop laho marnida akrobat napinatupani Mr. Blondinon gabe tubuh marohana mencipta
menciptakan aksi yang lebih menarik, aksi yang lebih baru. Dapat dibana ma pikiran naing mardalan maibana di gijang di atas ni tali, di puncak Niagara. Dung nadong pengumuman marpungu makan atorop di dok ibana ma porsia do hamu boy do au mamolus mardalan di gijang ni talion torop jol masip dan adong padapot aidang boy di ida nasida dope aha mana masa tu Mister Bolondinon alaidung mardalan ibana basude mamartopap madok nahibat do Mister Bolondinon dungi di dok ibana mamuse porsia do kamu boyau mardalan di atas ni talion dang mahua dang madabu au alai marhite-hite angkong manang beko ala di bereng nasida parjolo sahali boy do ibana mardalan gabe torop jol mamadok porsia do kami boy di dalani hoi suku-suku dapat tuluhon isi do naolo nakok di son asa huhut mardala nao manari pari talion tangadong naolo mabiar situ tu nasida tangadong naolo nakok tu angkongi ai dang pos rohana sutung marmara ibana hape naso padangga menakok madak danak namet-met lau suldul di atas nyangkongi sudema marnida keberanian nidak danaki sahat madi dalani talii dang agia mahua dung sipul atraksi na menegangkani torok ma akan torobi manuku tudak danak na olo nakoki buasa barani ibana nakok alus nama cai arga haruar sian pamangan nidak danak na meti nama dok natorasu do Mister Bolondini alani pos dorohaku dang marmara au molorap dokot ibana manari pari talii pos niroha ido nasorang sian ngulu ni halak nama kaporsiai di bata parbue ni haporsiau ni imar roha namar pos ni roha dihagugo ni debata asa dada holan di padohan madok porsia alai padohan ni ikodo sahat margurasa turoha mangojar kita pasahaton pagonggopon ngulu taon tu pangaramotion ni debata na parpudi na patuluhon na mace argana boy idaota bohal ni persiapata madalani nguluta maka porsia ibana dung jupang panadayon ditaruhon kita tu roha na maka porsiai alai na mace argana patuluhon dada holan manada sahat tu nama kaporsiai alai diigil debatado hita marhiti-hiti hatana asa jupa ngolu namar panidangi dia ya saplopat do saplima di dok tak kasih hamu ma parik nai sigati hamu ma akabagas nai asa tarpa jojor hamu tupinu parmuna sogot hurian itu hata nah hinahulongan di bagasan Kristus Yesus di hamajuan ni teknologi, di hamajuan ni zaman, di kemudahan-kemudahan na boy jumpa kita di partikian parpudion, di kesibukan di bahan niaka ulaon aktivitas natapatupa bohado tutu saya dong dope natoras nasai olo maka tidak kon pambahena ni debata naung jupang dingoluna tu sudut nau poso idon waing natung macai arga suara ni turpuk di bagasan tikion monotadok debata do partano batuata dang sae holan di hita padohani alai macai rikot doi hangoluhonota nang hati dakonota tuaka sudut nau poso adong dope ulaning natoras
nasai palumehon partikian na macai arga menungguli haporsiao niaka na oposo haporsiao niaka yana konna haporsiao niaka pinoparna taringot tu debata odon waing na macai tarida si pariahan si hangulu honota di bagasan ngulu tahun asa macai argado pajowonon macai argado parsuruon ni debata dihita jala ado si hati dakonon didok pabua debata odo debatata rodi saliling nililingna ibana manoguhita rodi hamatian. Allah yang kita sembah adalah Allah yang mengasihi kita selama-lamanya, bahkan mengasihi kita sahatu hamatian. Ubayna didok di Psalmen 110 ayat 15 argado di rohani Jehovah hamamate niaka naniasiana. Allah tidak hanya mengasihi ditiki mangulu hita alai sahat ro dihamamateta bahkan sahat tuhanguluan naso rasuda hapa-patar ni holong ni rohani debata dipatuduh doi di bagasan Kristus Yesus tuhatai na ikon mamolus hamatian asa dapotan hanguluan ganup nama kaporsia ibana ai upati nuhor ni dosa do hamatian dang lomoro kani debata hamatian niaka naniasian nai ala nido diukap ma dalan tuhanguluan odo si hati dakonon asa dada holan sinamot HP nabui mambain lasni roha asa dada holan hahi pasok HP nabui mambain marolo-polo todi ale pardopahan ni haporsiao ni akan haporsiai pardopahan ni haporsiao ni halak damananda debata ikon marpanidangi ia si tidak konon ima rohana mandok mauliati tu adopani debata ainunga dihaholongi hita marhiti hiti asini rohana balga dang hamatian be akhir ni pardalanan ni ngoluta alai hanguluan naso rasuda molo debata partano batuata sahat mahita togi honona tu surgo hasonangan sabuloni todita manada debata maka porsiai ibana laos ditubuhon rohani nama nada dohot maka porsiai do ngolu nasai toktong marpanidangi amin.